Mersi pour gard sa randevou avek lekip Sport SBC e byenveni pour swiv nou bann nouvel spor pour ozordi. Mon konmans avek handball kot se lekip Super 8 ki sanpyon tournwa Challenge Trophy e sa i dezyenm tit ki ti annan pour ranporte sa sezon. Dan final, Super 8 ti zwenn enn son gran rival, lekip Duranta Brothers, e parey in leka dan tou bann rankont oparavan, sa match ti annan tou, gol, kart rouz, osi byen ki prolongasyon. Sa match ti'n devret zwe depi de semenn pase, me akoz en mank refri, sa match pa ti zwe. E pour sa rankont Sanmdi, ti annan en trio refri etranze, parmi ti Morisyen Ludovic Carré, ki ti koordinater kour beach handball ki ti fer semenn pase. Duranta Brothers dan liniform roz e Super 8 i de lekip ki konn kanmarad tre byen, donk ti ekspekte en rankont enteresan ant sa de lekip. Duranta Brothers ti premye pour ouver skor par Kiren Jean e ankor gol par Curtis Esther e Leroy Didon ti donn zot lavans 3 gol lo 0. Me Super 8 ti kapab retourn dan match e la de gol par Roger Bristol ti retourn sa vis sanpyon lig dan match 2 lo 3. Me apre sa, Duranta Brothers ti repran kontrol e ale pour pran lavans 9 lo 6. Ti reste en rankont enteresan ant sa de lekip menm kalib, me sete Duranta Brothers ki ti kontinyen gard sa pti lavans ziska 11 lo 9. Me zoli gol Ryan Volser ti fer Super 8 koste 10 lo 11. Duranta Brothers ti apre pran lavans 12 lo 10 lo gol Curtis Esther, me sa rankont ti retourn egal de trwa minit avan lafen sa premye lanmwatye. Me Duranta Brothers ki ti'n konmans for ti osi fini for, sirtou ler Super 8 ti annan en zwer an mwens, la gol par Kiren Jean e Curtis Esther ti fer sa lekip baze Au Cap annan lavans de gol, 14-12, lafen premye lanmwatye. Dezyenm lanmwatye, Duranta Brothers ti kontinyen kot zot ti'n kite, la zot ti profite ler zot latak ti pe byen marse, la zot ti ale pour pran lavans 17-14. Menm si zot ti annan serten zwer an deor, pa ti paret afekte sa lekip baze Au Cap konmansman sa dezyenm lanmwatye. Jean e konpani ti ale pour fer zot skor ariv 20 lo 15, me gol Curtis Esther ti son dernyen dan sa match. Apre sa, i ti ganny kart rouz. Super 8 pa ti tarde pour fer son lavantaz konte, zot ti koste ziska 19 lo 20 lo gol Andrea Nobel. Sa rankont ti vin egal lo kantite zwer pour tou le de lekip, apre ki golkip Super 8 ti ganny en kart rouz apre fot lo zwer Duranta Brothers, Kiren Jean. Malgre sa, Super 8 ti retourn match egal 20 partou lo gol Patrick Toussaint, skor ti al lo egalite 23 partou osi. Dan bann dernyen minit, Duranta Brothers ti paret lo kontrol, bann gol Leroy Dodin ti fer zot ariv lo 29 gol, me problenm pour sa lekip ler zot ganny en dezyenm kart rouz, sa fwa si ti Barnsley Valentin ki ti bezwen kit court. Dan dernyen 26 segonn, Super 8 i egalize 29 partou. Le de lekip ti skor ankor en gol sakenn pour fer sa match fini egal 30 partou, ki fer ki ti pou bezwen prolongasyon 5 minit pour desid en venker. Boner dan prolongasyon, gol par Jean e Dodin i donn Duranta Brothers lavans 32 lo 30. Me Super 8 pa ti'n pare pour perdi, zot ti reponn avek gol par Patrick Toussaint e Yen Loiseau pour retourn sa rankont egal 32 partou. Skor ti ale 33 partou, me apre sa ti tou pour sa lekip an ver, malgre zot perdi Patrick Toussaint ki osi ti ganny en kart rouz, ti ankor kat gol pour sa lekip Super 8 ki sorti viktorye 37 lo 33. Donk, se sa lekip Super 8 ki sanpyon tournwa Challenge Trophy. Ozordi nou pran en poz, i zis pour nou teste nou lafors, mannyer nou ete. Napa keksoz ki nou train, ki nou pa'n sey, me kapab met an plas, nou determinasyon, fer nou bat atir. Savedir, next time, next zwe ankor, nou vin pli for, savedir la. Kantite pli for. Non, la dan lig, i vin en lot travay la. Ozordi se zis pour teste nou rhythm, kot nou ete, e dan lig nou la prosen. Bon, pour mwan, match ozordi, mon aksepte mon ganny bate. Si ou pa ganny bate, lannen pase nou'n sorti unbeaten dan lig, dan tou konpetisyon. La, sa lannen nou'n perdi en match, nou aksepte. Nou bezwen al retourn lo court, al travay lo bann febles ki nou annan, ki nou'n fer mal ozordi, pour nou kapab retourn dan konpetisyon lig. Mwan, mon aksepte, mon perdi, mon perdi. So, mon bezwen al rekoriz bann fot, akoz mon bann zwer i monte, apre zot desann, desann, apre zot remont ankor, lo bann dernyen minit ler match pe fini. Mwan, mon krwar nou retourn ankor lo lans, nou al travay ankor en pe dir, dan lig, mon dir bann tim vey nou. Nou reste avek handball menm, nou rapel ki semenn pase, ti annan en kour lo promosyon beach handball isi e dan larezyon. Zisteman, okour half-time sa final Challenge Trophy, bann partisipan ki ti partisip dan sa kour ti ganny prezante avek zot sertifika. Kour ti dirize par enstrikter Morisyen Ludovic Carré, e akote bann partisipan Seselwa ti osi annan reprezantan sorti Moris, La Réunion e apre Djibouti. E avek sa premye kour, i ekspekte ki bann pei, byensir prensipalman Sesel, i konmans donn popilarite sa kalite sport isi. Beach handball i popiler dan lezot pei dan larezyon e Sesel pe al konmans entansifye zefor pour ki bann zenn zwer i kapab partisipe. Target Federasyon Handball Sesel se pour annan en premye lekip dan en konpetisyon enternasyonal pli tar sa lannen. Mon pou kontinyen avek foutbol, dabor dan bann rankont tournwa an preparasyon pour nouvo sezon. Match ki'n zwe Stad Linite, i annan St John Bosco ki'n bat Glacis par 7 gol lo 0. E apre Stad Popiler, rankont ant bann lekip trwazyenm divizyon, la lekip Bel Air i bat Bel Ombre par en sel gol lo 0. E bann rankont dan sa tournwa i kontinyen demen, dabor 5h30, Stad Linite, rankont pour bann lekip dezyenm divizyon, Real Maldives, Anse Royale, e apre 6h diswar, Stad Popiler dan trwazyenm divizyon, Perseverance li pou zwenn lekip Marine Maintenance. E dan basketball, bann rankont play-off pour bann lekip zonm i kontinyen demen, 5h30, Palais des Sports, match kar final ant de lekip premye divizyon, Baya e MBU Rockers. Naze, bann meyer lekol dan sak kategori pour bann lakours ki ti fer dan basen naze 50 met, sanpyona bann lekol, pou aprezan ganny zot lakoup demen. Okour sa sanpyona ki ti fer Sanmdi, bann lekol dan kategori 12 a 13 an, 14 a 15 an e 16 an e plis pa ti ganny zot bann lakoup akoz retar kot pour kont pwen pour klasman final. Sa bann lekol pou aprezan ganny zot pri demen dan en seremoni ki pou fer kot basen naze Roche Caiman apartir 4h30 apremidi. Ebyen, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv. Zwenn nou demen ankor pour plis aktyalite sportiv.